Taklai ni semang khe, o hai kisa kisa o laisa tu bwtwma wng kurang hi bo kisa koima hai to ka sema le emne kaham chini. Ka sema kaham bo hai khe wng lai jamani ba bo abono chal sema kaham ma mang thung pro. Bika jaga bejal wngya tong chini moyolo mai ba babu bar nai o nai kaham chini moyolo. Chwng sabe ang kham sabe ang sabe. Joto sago, joto lukugo, jotono phaklak khaigwi nabaijadi hwnwi, o kok thai thai samung kok mwthangjakha, tei waisa jotono khulumbaikha. Puja khlaimani means ni mono ortho kamo hai. Twi wngkha chini ama. Twi emon ekta chini ama. O twima o chwng sudu twi no chwng tukumani sini hai chongya. Twima hwnkhe twi chini chwng nango, twi chini sorbo sorba chwng twi nungwi thango, twi o chwng onek kisu kaham hamya ma sukhlaio, chwng hwnkhe chini kisu twi ma sugo, ei dik diya chini o twi no chwng rin tongo, hani bagwi chini somaj bidhiboddho mutabek tak omo taklai bai hwnkhe 109 bochor puja cholei tongo, bo tamo paithating tongo. 109 khan misil tanjak laha tak omo paimani bai. Boni bagwi chwng oro onek kisu chini asa akankha, borasa, chini manusrok, bhokto brindo phaio. Bo chwng onek kisu manusrok tongo, nok choraibo tango, chini moyolni hoitebo tango, haklai chwng poromporagoto 109 bar chwng omo tabuk puja cholei tongo, omo hai khe mang bisi o waisa waisa. Thik Choitro o, Choitro mase o chwng tango, Choitro mase o omo emon din ekta chwng goni nago, ek Mongolbar wngnai, naile Sonibar. Bo bar kikhri o tano, Thwisong o tangya, Dosomi o tangya, tithi mutabek chwng khobjak, je bidhi bidhan mutabek chwng tano. Hai khlaino porompora chwng Agi ge je tai phaimani mutabek chwng tak tai tongo, tai thangnai, thinango bo chwng chini asa borosa no chwng twi khulumani no chwng mosoya. Boti khlaini chwng chini somaj ni hai khlai chini poromporagoto chini bongso briddhi takhuk bukhuk ama baba jotto no chwng twi dului kaham khe santi thinang thinangni tong kwchang cha kwchang santi sampriti ekonistho bai chwng thasa thusa bwsa khe tongani hinai. Chwng o puja poddhoti no chwng twi khulumung no chwng khulumlai tongo. Obo ki moyal sim de khlaijak na joto? Chwng moyal, omo moyal bo tanu, hoda torof theke bo tanu, chini moyal hoda ni ek torof tanu, swkang tanu, borok tangmai pore khe chwng moyal hinwi tanu. Omo chwng moyal ni bo chwng moyal no hoda ni bo tang phaio. Ebong chini moyal ni hini extra alada chwng omo chwng tanu. Acha. Bai khe dui dui bar bochor tanjago. Nwng le moyal ni tamo kwlai? Ang de. Moyal dopha ni. Omo chwng kha chini porompora hwnma hai chini Jamatia somaj o moyal o protik bosor no Choitro mase wngkhe chwng twima no khungo, twima no khungo. Omo ki moyal simi se khlaijak na kubuni thai, kubuni moyal, kubuni hoda rok bo khlaijak? Omo hwnkhe no chini Koilanpur moyal. Hwnkhe Jamatia somaj ni nini Burima moyal. Mabari bo tango chini Jamatia hoda. Hwnkhe Gumti, hwnkhe chini omo Kosoma. Omo khe te, norok khe bosor brum brum ni khlaijak na taklai bisi simi ni jora chengjago omo? Omo protik bosor no taklai bai hwnkhe chini 109 bosor ni yapri wngkha ta chini ama twima no khulumlai. Tai kaisa swngmung oro je mwtai chwng rilaio, twima no khulumlaio. Kebo khe mwtai toktwi bai rilaio, kebo khe wathop bai rilaio, wa bwlai son bwlai bai rilaio. Omo hai, bomo hai mwtai, je Jamatia rokni hodani bomo hai mwtai okra bobo khe mwtai chikon omo? Omo khe chini twima ama no khulumlaimani. Je chini moyalo kaham kwrwng tonglaini, don roton, don rotno salaiwi je kaham kwrwng tonglaini bagwi chini ama no protik bosor no omo hai. Obo ki kuno buk bai simi de khlai na kuno oro boli soli bo rijak? Boli, boli wngwi misil tanglaio. Hwnkhe chini sulu misil ya, boni loge lamka. Hwnkhe nini lamka rok khe bumbu bo. Nwng le Jamatia moyal ni le tamo tabok barja o tong? Oh, ang khe no Jamatia somaj ni kaisa, somaj bai no kaisa ber rwjakmani, kaisa chong rwjakmani, sordar hwnwi chong rwjakma. Sinimung khe? Sinimung khe ani Surjo Singh Jamatia. Para hwnkhe no Mohor.